أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. La paix et réconciliation au Jamaki Anamusulu. Khana futakhali konton. Et comme Delta la Niamenten Dinamo Altoro Altin Alcumtajo Mustafa Sawane. Al konton Barinya controla. Al konton Muslimia controla. Al konton Tignintaya controla. Al konton controla control membe Khalsarin. Nasumo hadi khasiya control beti ni khalasi mo bay se barajo soto na hila mutafana se barajo soto ni wala mo control di ma bayenti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh atrim baringa khanin ka konin tananta la khalla lon konten ni mbijan se man so la fondi siriya tantu tanawo tanante naja alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin batama so tantu bental jang ko hanyo ko matilin ko hanyo ko na lo silo kan silo me musratar mustaqim masiloti o me fono na lon na ko na alhaji go do be nyonna ni wol mun na alfa banyenti alhaji umaru jikinne ala umar jikinne alfa mun tahala kanu ahalla kila kanu dino de malalamu tawhido lon na lamu insha Allah na tawala hadale kan wal hadame nin kon kumba bulala alsagoto alfa yin alse doyen sima yala hadwaye jate kan de ala atri membe jenna mela ñene kata muslimi ya de malalati ñene be jahanga ya ko la wudikan parce que i hametran na alfalula dino ma fangala ibole la sabatika inte fen ñini ndal bulu ibe men ñini ndal bulu don ko hanga silam alanya ngantugo alala ngatu ala kote nkila kote ñino ise ayo di adama ise to ko falien to ko men nasan ala sutiya ñhonna to ko men ni ba di la gratuitement inta fala kala hakunka alisi hakil to moriya ko ku nte jang ko hamo hotinya bare nyini jamen dilal ma nali hi tulumalo yin lambe na wal hadal tijang nali hi timna diay be men dilal ma ala ho la sabati alman ban son tahala mo ya ka ha hali hajo jara parce que ibe tahala men nya ka hi hajo jara ni konto fil kilin tahta je ibina be kurala to motu me be sobila to motu masatra ni konto fil wuri kilin ne be nyonna alisi hakil mena la wo kulu kan ni alhala ni ne ada abuto ahamen diana ma janten alhi tul malo ada muto ajame fulaliya akoko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam patman tafu inte kerim fo ala ko muhammadu malaki lalati akoko muhammem ni isitina e khala jimi wato be ni sa ya hi soto ibe wuli la alkiyama dun me inya da to firin ni ngelemo ibe si warne se wole biye bari mo men nga salu la jimi wato be abe infola ibe infola la wato be woto ngante ani ha ala tantu ya ha ala tantu wato be ya ha hera soto ya hatana soto e khayi lon ko ala le se ku be le kan a telephone se ku be boy kan ni mo tawhido wala hadalati ni mo walu ko to bulolati alni altala se suti ya ngon na nyamena alni altala se ku kilim muta nyamena altala tere ko konin konto fili keme bila wuri kilim bila ako ka tele mo jar lati tuma men na hitu wala e kana fula ka fo alama e kana sikawoto laifanna tumo men na ala hayda ha da tara ila habulo tara ila hasinga tara ila mo beta soto men be nyenya sifala ye ini ala yin se suti ya nyame ni ho tuje ta hati fan nadi na barakutama ibe ate ala tarla leje mem bi la ta makela itewo atewo albe ala tarla leje woto ali tumbal wal hada men ni munafa ngabala ni abe ben ni tawhidu lama tawhidu ben mo abe accompagner kulu la kuma kan de la hi hakil to kuma kan luku parce que abe mo en fola lien na la hawla sabati bun kono alba gelale alni altala be suti ala ni honna Mohamed dunni altala suti ala ni honna no hi dala kasi ala yan konto filo banta woto ngamen nganna liyan foadu la konto filo se bang fala hamol se jara fala sa to chekendia fala be duwa men kala dingal la koto ali kel la koto alla sate la koto alla habi la koto wo duwa se jabi nyame wo duwa o me jabi no ninni altalante sila kilinkan ninta altala silo kan sirata mustaqima silo woto ali selo o silo kan nyame mbe karamo ho men be la ko na tla jam wuli bal de ma la fa so le fahamu mba fola lien ko salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mba fola na alfa bay ni wal mo alhaji umaru jikinati ko bismillah ala baraka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين لا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وأخواتي. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال كل يوم لا إله إلا الله محمد رسول الله 100 مرة جاء يوم القيامة وجهه كالبدر. Alala kila bangene monin kisobaye dal fengo beto samante ako bange ako nimmin nga la ilaha illallah kalmo fo muhammad rasulullah kalmo fo sinya keme tidingo kono la man qala kulla yawmin la ilaha illallah muhammad rasulullah 100 marati ako nimmin nga kalmo nyim fo tidingo kono sinya keme Allah Ta'ala la kila khaym bangi la ilaha illallah muhammad rasulullah ikhafo sinya keme 100 marratin jaa yawm al-qiyamah akati gosena aligama lumosini wajihu ananya tegeda kal badri safi ko kar kutuf qala sallallahu alaihi wasallam Allah Ta'ala la kila bangene monin ki sobaye ako afdalu zikr ako zikro be Allah Ta'ala to finkon min afsa beti ako la ilaha illallah ako la ilaha illallah kalmat wa afdalu du'a ako dua fanan beto fi samante kadua alhamdulillah ako alhamdulillah la fanan so dua beti alhamdulillah fatiha be damu taratelama jondingo akkan kalmatu mimmo alhamdulillah ti ikhafo tumobe alhamdulillah domro kola alhamdulillah ni adomro soto alhamdulillah ni la kilo la jigo alhamdulillah ni la kilo la yelo alhamdulillah ni qila iwulita alhamdulillah gilo simfulula alhamdulillah hadama dingo fenfending ni qinya makati iqinya lejigi ghalele ko alhamdulillah hadama dingo fenfending ni ke isal tala tantu wasa damta alhamdulillah lama farla salulu Allah Ta'ala ko ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni kama hadama dingo nin jinno da fenfendin na ko fonga batu wala mu batu tira to fin ko jikiro hakilim bagaya la ilaha illallah inna muhammad rasulullah kala kila Allah Ta'ala la muhammad ba ko Allah Ta'ala la kila lamu na ga fem bangenye wala batake sanoti wasiya sano fanti ngaka ko mutambulu fulola be fem ni nan na dunia ni algiyamo to agole atamma nya wonya in kalma ni ngaka hagole yamma la ilaha illallah ala kidim baya hanso do mede al taala kidin na halon ko tugu fente fo ala taala al taala la jonni ma wo jonni ma minu tambita mo bawo mo ba minu tambita nabiyo ma yabo nabiyo ma minu tambita mursalina wo mursalina minu tambita wolli wo walli minu tambita lonna bal wo lonna ba minu tambita nyimbe halla kidim baya minu be karama wo karama to soto rasta ala kidim baya inne kono ala nya islam soto ala kidim baya inne kono baro ka khalisa soto ala taala kidim baya inne kono la alan kana nyokon nenen kana fani nya fo nyokonye
Allah taala masa min mu aka kilin nemu kalimatu sahadatu ala kilim bagaya wo kola bitugun ana bara lula minnu se ayita kafo ko itobatal taala kilim bagaya ko ala kilin nemu Allah taala la farlo salbagatulu ixa dunya ko be bula ribo ko be to ixa Allah taala o la batu ke ixa farla salu ke ibata to Allah taala kilin nemu itaman fe nafsi Allah taala ti itemetu sumunna ko sumole be diari yen wo sumo min jotu wonya salbagato ga tambi kunne ko ki dum batal taala ke kilinti mo ngayi ta kita batal taala ke kilinti ima al taala ke kilinti ni al taala ke kilinti ni al taala la batu wato wosi te be ko be dabla lale ni be mobile kono si lo dula ni be bara min ne sa baro wotolo ni be al khalama al khalo min ni sebi yen wal khalo rabo ma khana al taala ta al khalo kan ya maru kan min mu farla saloti ihoke khabara o baro lula o bataye de ko al taala kilin namu al taala la kilim bagaya mu foro leti a pratique sila wala mu keroti hiyo khafo la ilaha illa allah muhammad rasulullah anin darajo nin walero min be ba mata nin nafa min be ba laten ni te tata ka fola lati man ka baro kelati sufulula ana ba to luto itala kalmatu sahadatu fo keti bulu munafiqiya lati itala kalmatu sahadatu fonti nafa la fenna ba amasto munna ira kumole fo imake ala mo islama al taala la kilimbaga wo min joti ko ayita jongola ira al taala kilimbaga ni hera ko risuto ko al taala nin tana risuto ko al taala hade al taala wala al taala wa kilimbaga jongolo ni wala mun nabiyam moluta ni mursalinolu iri ya gawluma iqulu nola negin ni wala munna waliluti al taala ga minu kateroti mu'minolu akemana musumalu anin lonna balu min silanta alanya galta la kilimbaga wo baratala isilante galan ko sinte jonye dabarinte jonye ko fo altala kilin wallahi wala quwwata illa billahi isilanta altala kilin wonya wa altala kilin wo min jutu wonya irino lanigi ihable ko ifam majigi imam walerle fanna imayita ku fera biyen ku sibiyen imanka wayla londima imanka wayla ila fenfen ila jamama imanka wa ila fenfen din nama ikabata al taala kilin en nakil mbaya doron nama rifanto ala kilin en bulla islanta imajiga ye hala batu imay fang dembendia fuila ni wala mu koto tati fo al taala kilin en nakil mbaya wala diama ri fanke jondingolu ti altala ye jondingolu min be la kam frin dugu kay tumbe tamala hari tamaka e man la fi mu ko xame so di bolu to e be sujud la altala e be ru konne be kasla e be lari bogoluma e be sigrin e be gingonna e be wurdila e be alqur'ano karanna e be salatu kala kila ba sallallahu alaihi wasallama o jongolu le katal tala de rolti ulukanu lalu silam wul mu jonnuti ulum golleti min ri no la negin iblati la barulu ko katata ko mo bañu na minke ni nabiyo molu ani mursalinolu khamin nasimma na barala ibarata nyamin fananga katanga barani no la negin mante ngasieti ya lonna le kanu lonna o min jutu nya kata lonna daji go kala negin ni ra kanule hakanu hamin ke ko ke iriya hama iku foi rasiati fango umu al tala kilimba hadu leti kanal tala kilimba ida to tendron hanen fen kafu umeke no al tala tala kila la dal fenolti wal hamdu wa min juti wa sabal al tala dorne ye alhamdulillah wa sabal al tala dorne ye wal sabula nakila ba sallallahu alaihi wasallam akada abange akunim min la ilaha illallah muhammad rasulullah kalimatu sahadatu bange tringo kono sinya keme
akati go sena aligama lo sini anya tege da be ko karputu karu talabasu Allah taala la kila manga bangia ko ako afdalu zikra la ilaha illallah akate la ilaha illallah kalmo enmu zikiro beto samanteti isana batu ke astaghfirullah subhanallah la fem ni ba kala abembu ni zikiro lamu o bebe la ilaha illallah ni nabsa obeti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah isafo ni belare isafo ni betamal isafo ni mogol besmun isafo ni be mobli borla isafo ni be avion kono isafo haribe ji ko tolale ni bi kula isafo le haribe bal to betu nan bi kule safo alhamdulillah silen akole fana mudwa beto samantete alhamdulillah tanto be ala taala ye duwale moti alan kana dutama de farla sallulo minna la gala farla yamma duwale ba kono be damu tare alhamdulillah lama ala taala tanto ala kilimba ya ko la khason kila bama alhamdu tanto ki al taala ma na kilingolu kubale moti jondingo kananyina alhamdulillah rabbil alamin na alfaba na debeto diba ngaime alharfu do kono rahimahullah ta'ala alamu nala ganema ma ni wala mukarama de ba kan jalonti ako jonni ngo kan alhamdulillah rabbil alamin fo sinyatan nin fula ko sinyatan nin fula ni ko alhamdulillah rabbil alamin ki ga fa sinyatan nin fula lo ke tawo jongol leti minno akila la kalmato nyunu la batu ikhabara bara nyama ulukanu lalu ane mo min bi ya hala wal ma ko fi rasiyati lu bebe kila la jamale kono ala muntar la kila la jama kono al tala kila kimale kila riale mu kila ria mogole mu ala jongole mu ha kila ria ma kila la sila batema ala aya mare wala ma ko muhammadu ko kila la si labi ma wa ma ala rasul ila al balagul mubin mumbe kila ma kila la si kila la si le al hakim na ala sila man amalla hidutiya o kono la ala jonni ma wulu fanan na tana ke debeto diluti ni wol ke talon na luti ala nya silan na lu imam fem fendu no umma isilanta ina ni jongol gila ko ko tata moli do le si fanna jigi ina naman si ma ritre be ko to tari ibe majigirin ne nin la rango be ila bungol kono itulbe nomorin gulu jari ngol le kan ni si gulu jari ngolu ibe belerin ni si gulu jari ngol le kan bilingo le be utumo safa la rango me ko bilingo alfal jamano bilingo malo ninja nga dinga dul fon abi ni afo en ko bilingo inte bilingo lonna bilingo mularan na tibungo kono la banko le mo gabri kilus gira kono ke bungo buko fedula do hala fa hamanoto abaso fe na di khilakan wala be wala tranga siano min dolu nyala ke ya to man ni ko bilingo halonne ulungo to wala ben alfal la bungo kono par har wala fa mo mi bela wuluto sima ibele la salgulu la ila salgulu la kan wala mun sikulu jari ngoluti inte fane dun na minga yita ko sembo bi en ko fero bi en ni ritara ibi tarlaw fa majigo wala to wala kila no la nigi kila la bangi yin wala barata la la ilaha illa allah fo khabaru ke alhamdulillah muhammad rasulullah fo ila taala ga fo ko han min bangi yen ko to nya bole to iblata kila ko khala kilimbaya isonta al taala la teguma herama anatanama ima dem fenna alan sayin lonte na kilingalo afdalu du'a alhamdulillah rabbil alamin
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi kubalemo wa qala sallallahu alaihi wasallam ala la kilaba abangene monin ki sobayen ako qala ta'ala ala al talafan gadali ako la ilaha illa allah kalami ako al talafan gadali ko la ilaha illa allah kalami kala kumola atella bangemu atella kuma moti wa ana huwa katala moti altala la kilafan altala la talafan la talo la moti wa qala sallallahu alaihi wasallam ala la ila abangene monen ki sobaye ma min abdun jonwo jon yaqulu la ilaha illa allah muhammadar rasulullah illa qala allah ta'ala sadaqa abdi ana sadaqa abdi na jongo batato nyafo allahu akbar kilaba la khayem bangi sallallahu alaihi wasallam monin kiso baye akojo wojon ni ko la ilaha illallah muhammadar rasulullah akoma min abdin jo wojon yaqulu la ilaha illallah muhammadar rasulullah min safo ko la ilaha illallah muhammadar rasulullah illa qala allah ta'ala ako fal tala gain dali ako sadaqa abdi italaw fo ko la altala sadali ako najuma to nyafo ako ana Allahu akatalam ala talati la ilaha illa ana ako batman sa wonte fonte o shahidukum ya malaikata ko an malaikul mbatalu sedo ya qad ghafartu lahu mbata ghafaru kay ma penna taqaddama min tamita min jambihi ajunubuto wa ma anim fi ngata aqra min dugundita benala min kala Allahu akbar na kilolu alan selon hafukala tala nematan male ala nemata male habi baringo ni sigi nyogani kanun telu nyogon hakili bulo mu ani nyogon dema atina nasiha qala ta'ala qala rabbukum uduni astajib lakum qala rasul sallallahu alaihi wasallam balighu anni walau aya al ta'ala kila bangene monin ki sobaya kalu siro ke ala fo muhammad ko tanne harakata da fakiti ati abatan nali abatan yamari abatan bulasilo kam min sen nafa ni walma kalimatu shahadatu ti kalimatu shahadatu walero min bala asembo habun o kono la rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo min ni ikata akati yan ya gafenti ala taala batite so ala taala fan ga dali akara kila ba kenya exemplaire oleti ngakulu tama ala ya maro kan ya mar minna ngoke kan fatanyo ya minna ngotuje bada auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim al taala hadala al quran ko na ko ma takum rasul fakhuju wa ma nahakum an famtahu ko al taala la kila galu ya mar minna loke na galu fatanyo ya minna al qaddam habi na kilingolu barengo ni sigi nyogani kanun telo alan solom fanyeten ko altala la kilaba hab kilabe la sile qala sallallahu alaihi wasallam ala la kilaba ngena monin kisobaya man qala la ilaha illa allah khalisan mukhlisan dakhala al jannata kunem minga la ilaha illa allah muhammadar rasul fo khalisan abe khalsarin mughlisan aketa khalsa fenti ala foko la barala minga ita kwala mukilin nati akoyita dakhala al janna akati go betuna la ati janna kono wa qala sallallahu alaihi wasallam alla lakila gabangene monin kisobaya ko man kana awwalu kalamihi la ilaha illa allah wa akhir kalamihi la ilaha illallah wa amila alfa sayyatin in asha alfa sanatin harati go tata balule samuli kini minga kalimatu shahadatu yin fo ala kuma folo keta la ilaha illallah muhammadar rasulullah ala kalimatu labango al taala bata arjanno la tagati goma mugo
inni la kalmo folo ni hadama dingo sotota wadano lebe kela tulo kono la ilaha illallah kalmatu bo kono muqamin ni la kalma la bangot keta la ilaha illallah muhammad rasulullah ti allah taala la yam fabata kiye sedu arjanno kono alamo kelam bele kafringo ye wala munim mo be jangar to da fe jangar to mi tebata nyabata te nyabata sikka ibata lo nga ko inje jaminna ta ba alala bulu mo man sa waqtu lo mbarta ma sidol batana kure batake salon na ko ko min be blarin ibo min da fe wonya ulungo nga bata gada singo ka nga si jaminna u bata dan nengo ka kan min fo u bata bang daga kan min domu u bata bang nya kan min sa u bata dan ulungo wonya be lorin fenule to atul min bada atul nyante wala u be bata dan minga kan tambi kan woron tingala wul bata bang kan woron tingo bata balam fente tambila jela bitugu nyante jere kala fenna bitugu kan min jia be bata bang tulunte mere kala fenna bitugu alba da fa albe min falanta me kan wul bata dan Allahu akbaru singol bata le nyon kan sisho bata siti miro ya dunia bitugu miro bata dan be ne kala bata dan inti mira la musulman inti mira la dimenti mira la gudmenti mira la sambuma inya belore minto wulungo wala konto filo bila wala mu jonga la lunna bangati ni khaja Allah taala gada alquran kono ko ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah kal ghasla lunga albasagala al taala kallu menna ton dingo e batalo bitugo ngafa ko duna ken janga danne te je de kularen dulala kam bitugo ni wala mal kiyamoti ite nyabe fennu la bitugo mo tolu nyante min nebe fenne me kam mo tolu nte min me kan abe bata dan isingo kan ga si jamin na wudan tale ya kan ga je min min wubata dan ya do mo min do mo ya kan ga fonyo min respire bu mbante turo fananga si adandula bane wo sita dandula wala mu ko be dandula ti isame jondi ngole ko har fonyo ko wala kumo fonyo ngo mutale ko fonyo fonyo min ni jafula ko har fonyo hadama dinya fenfendi fente je minga fisa fonyo te hadama dingo ye Allah taala la fonyo e min jenti ten a fonyo dale nyale meje a se fonyo se tambinna bare fonyo meje fonyo wala munna baluti ibini la kile min digle bale la fonyo wala ba ke kan ibini la kile la fonyo wala ibini la kile la fonyo wala samle ko har fonyo ko fonyo ko har kana wodan ko har fonyo gafsa alfingoti fonyo mu ko baleti kono la na kilingolu ko mo nimba fala lon sala sagambe min fala ala ngal tala valer lon nga fengol valer lo xaminu kenye al tala ha jondingo da kende adima haka al tala tantu alhamdulillah rabbil alamin dua palemu dua wo dua ni mo sena ke kata alhamdulillah rabbil alamin intana ala dua ke lamin ngafsa alhamdulillah rabbil alamin ati ya Allah taala kilimba ya istighfaru ki salatu ala nabi ke habin na kilingolu konto diala mu nyoma ko khasiyaj al taala bulla ga jondingo sominna nimbawlu turin betalan den ku kutalula nin konto filo be jondingo ma alhamdulillah rabbil alamin fo taala tantu gasal jemu gasali ikhabulu ala taala ye la ilaha illallah kalmatu ke ikhay taala la ka kilinne mo hajo fo ala taala ye al taala so hajo jara par mon nambe al taala la ilaha illallah tulaji be safar jangulu lala ma safar jangulu kono la be taala la kutala be flan ka fa ko mol fola be jahiliya ko kala mo ke sentana la gam marsa don ra kan gambo to lon na la kan gambo to lon na limani antungo limani atigo bata doya lon na ni mani atigo bata doya londo be kerem pare la hidu timmala ulbelandinne imansari mino kan ga jahilul la bo filo kono ni wol fa fulu keta ukulu sembente yala timolien hadaba dingol be kala nyaati ni chauffeur sinota ni be chauffeur la mobile ko na be kala nyaati don nalu réveillez-vous lon nalu debetu dibalu
alkana kuri albe min fo ka beta kanne abeta kanne alkana fito gwa alkana fito gwa mol critico min be fola luyen halu rebe le gaita la ko kaltul le mu société jamala sécurité ti lonnal bele lonnal kono min ri khadulu bla situlu yele ko fay gaita mo wala min mo altala ti min mukilati o situl batay siya dunya kono lo be mo altala la ne molti alhamdulillah rabbil alamin musulu bin nalbe ti min daari be dino mutarin be katala foy so bo filo kono la be katala foy se dino lon fata finna na musulu bula komale nun dina koto londi koto ko muso ga salinya dorolon bari muso manke oti muso ga kanne dino lon ni muso ga dino lon dingol se to ben muso dina lon dingo se ke fan to ben ne ke min man al dino lon so min nga ma farlo lon asike to ben ne ke min ma farlo lon o kono la alanga kata muso be timina diari ibe karana sitolu kono karamo gol bata sitolu yele bari dolu fanan beje kon lon tale ulbe katala flanka fiya kul se sembente ya jaminna e hol sembente ya ala ko fitol se godo soto safaru lu bela wulila safar janglu ku kunna ala kutu bumba be tarla ku minuto anin flanka fiya nono lu ala mun kisla ulma nin lo na min keto sabo luti al jamalu sini ila fo ko la ilaha illallah muhammadar rasulullah imam barala ikunna alfa folo barata la nyaminna islam tala nya hakila kanu habari nya kanu futo kanu khala kilimbaga so ke so sinyala riboro jamama itati deki ulul kono gel satani ngol labo ikhamgolu karam ikatonya fo imanta magamgola nimin ketawul no la ni ginnati altala bati tigi dema bar nem min tata ke kula folo la lelti ko foyti seto no soto imam min jewulula imam min sembente ya kila la hadisa man nati altala ma allah alquran kono kite bo kulle sembente ya la ko ha fodron ko karsa e ko dun adun ko lonna la muyti idum manna bara lonna ka bara nyaminna ibata yango sutali gamal ngosini jama wal gamal ngosini ini betegeli nyogon tole albe tegele nyogon tole ika kumi mati bagala kenye nya koto ni wala mu dunya mana fa ngi ko mo balu na alfalu menu tambita ki kanulalu ibata doya na mo balu kanulalu doya talebi nabiyo molu kanulalu doya tale lonna balu menu silanta ala nya wulu kanulalu doya tale ben profiter ke lale ikenna intereti qawlum bila fi ilim mimbe fola wonto sondo meto dino abele ko ni mo be dino la ibe ala batula nganenti la ibe ala batula nganem min kan ngane wonte khalsari ite be salje mutalebe sallal ko ko mo lo khafu ko fanan kan ke sal balawti ni salto ide le kan ni kilimu salwatu sena katambila inta salla ni ko ke ibati fannene imam mo ne ne ri fannene ku kundin innamal a'mal binniyat likulli imrin ma nawa fala ngolo wonya fo be mu nganeleti ikhala wuli nganne minka be safaro lulu la wuli labi ko lukan nganne be munkan nganne be lari munkan nganne mu nyinneti fo ngatono sotato kona la ngalo ga fo kaltala mu man samenti aman jombali habi sole barnari solondola khalimani ala kan abati so dunya ko bela ita kan ne rima digi bitugum ko be khani tara ko be bena de tarlale ni la limani asabatita wallahi mo ne la risolondola ilimani ataka irima digi jawoja harbulu konole wallahi halala ne mo so sima je jongol si tarji ni gala kanu islam talanya igala kilimbagaya igala ilaha illallah iga kalmo fo igala kanta ibaratala muhammad rasulullah ala kalmolu khaminu nati iblatawul ko ala sunnolu ko wallahi ala se malaikulu bule kanula ala fansi kanu se malaikulu bule kanula se jonni mal bule kanula isi nyini ibe jawoje se tagi traje lonna wolonna fo gayna le konto mo holnti kala kuti de jamala se ko onti kala kuti de ila kuma nyege fana
te kela kuti de fo ga en long fo ga silan ala taala nya e kon na fa fololu min ri fa majigi ila bilingol to ikha ifan doya ri fan ke mo ndingol uti isilanta ala nya i meso hari tagamakango akabo imanso mo rila ko imi fan kotota imanso mo fanangi la ko kotota ulo fango ni shutiyati la kibi la ko kotota la moli do le simira shaitan le ti sesle nyale na foloto kebal bo nyale na jangal fal bo nyale ni rila ko kotota moli do la ishutiya jauti la kibi la ko kotota la moli do la isike shaitan le fango ti sesle nyale wallahi sesle nya sesle nya parce que galon ko itebe ila fili ko tole imanso ngoma imay fan ko tota imanso mori ko tota hila dulato hibo jonya ndinya place la fam de niro ke wallahi tagalon ko bati haramo itela kanonte du nation do meto irini la jondi nyani la ramfo min tara ibini wole tula ibi mutola wonyale khayite la ko jonni ngal la muyti ni ko jonni ngal jom muytati fo ala la muytati jonni ko nyal san konte ikaite mumunti fo ala la muyti bi kelele ki maje ka alfa soso la abatan soso bar ni kay est ce que mumuytati ala la muyti ba ibata ile bula aka nga haydu bula fanko as altala ki dembaya alon ha foko fuinta ta fango kontruti nte ni ram roji karoto ko slante nte muy neti abata fili ni bada fa fa en kite mumunti fo ala la muyti ibata ka wandi haka ga do ya fa nyala wala mu jondingo ka fu nyoko nyimati mo ikani fam ke kuti ko hadama dingo lusi ke kuti hadama dingo mi keno kuti te fam mi fan keno kuti kunte jombula be ala la bulu nte mo critique la de nte bula mo fanana mi mom be la heroti ngam jenna alfa alla na bilinti golu na alfa balu ani ni sigulu jarinti golu minno si majigi ni sigulu jaringo ni so banna fala gulo fenere ngoti dola man saba fango ibi bela wolle kan ibi la bato kala wolle kan ibelari la biringol to be wolle ma wol no la negin nal wolle mulu kanu lalti ngamo balu kanu mo balu no la negin ya bare la barula mo balu ala la kanu yakila kanu silanta ala nya yakila kanu rasaybo lu kanu nabiyo mo lu kanu ibaranya la khifa majigi o kono la kunte jombulu kube ala la bulu ni alfal sen bange nyala ni site may nin konto filmin sitima ko ngadi alama ala kuri kunte i konto filita fen dinna ko ngadi ala talama na hajo jarata me fisir wala ala talama sa ko alhamdulillah rabbil alamin abin na kilin albare on siginyo on kan tolo ko mo bat salu si hakatunya la ilaha illallah ko mo beto samante matelati par khala dan kaninya kan kala ke baru fanankan i khabara la ri fate jakko bo ala alhamdulillah rabbil alamin ala taala tantole mu se mo gola bole diboto si sonde me noro si nyatri ala taala la intena la duwa wo fanan kala mi ngafsa alhamdulillah di alhamdulillah suna fala mo yen sai cheikhna al kabiru nake mo ke mo al taala bunya bala yen sino mo fanan kala le kabiru ti Allahu akbaru salu bila wala barisona fala la mo sa al kabiru saghir o fanan se kele al taala man tan la wala bari meno alhamdu ken ime ono o mang daga dali fo dali fenye fo al taala kilingoni aha iseno mo gola kela foni sirete sa kar sa mo foni sirelati al taala mo foni sirelati o be se kele kar sa konto hadi ala konto hadi kar sa se hinna al taala se hinna foni sirele mu kar sa ti al taala mo foni sirelati o be se fole bare alhamdulillah alhamdu wo me fo jongo yende tantobe ala yen ko so fa ala kidine wala mu duwa beto fi samantimu alhamdulillah lati alhamdulillah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيك ونن كانوا كل انتند عمر كنا المغال كنتم فالين السلام عليكم ورحمة الله سيتو سيتي كرياتور سيتي خليفة siti lamela wo siti lamela kena musulu na control bale fama jigo control bale albe wakilirin almunnal barajila siti createur lu almunnal simal almunnal kende ala almunnal barajila nemo min nabe sutula alla sito hinu kono la hasiya anin sito musulu ibe wakilirin nalu dwala nyima ibe wakilirin lon nalu ben kawandila bafla assalamu alaikum warahmatullahi almuharakala mu mebele ka fringa nalu qala me jammi mani ma tal so tato nim filta jammin na ngat tanafo nte mogoma ilal si hakatu nya wala hadbande nya man kamale na rasulamu bafla len ka assalamu alaikum warahmatullahi entende umar jikinna lamu alwontilente herato alaman sila herato sabu nyama blama ki sabu jama kila kana promoto urala jim sallallahu alaihi wasallam wa alaikum assalam